Ngajeng Iratu ring kanjekan napak pertiwi. Ampura ping banget, titiang mawasta Ekayana, wit titiang saking Banjar Sapat Tegalalang. Mriki tangkil ngaturang ayah. Malarapan antuk manah subakti. Malarapan antuk manah lascarya. Santukan titiang katunasin ngaturang ayah saking Sanggar Tedung Agung. Titiang tangkil mriki boya ja jagi pacang nyentokang kesaktian nénten. Nanging titiang tangkil mriki wantah nyarengin ngaturang ayah nyangkepang ri kanjekan Ida Ratu tedun napak pertiwi, pinaka nyangkepang sesolahan tontonan. Sesolahan pinaka sesuluh, tontonan pinaka tuntunan Ida dané titiang sareng sami. Napi malih mangkin ampura ring dija-dija titiang ngaturang ayah. Akéh média, akéh alit-alit para jana. Nika mawinan titiang marasa gargita tur angayu bagia. Napi mawinan? Ring tontonan, ring sesolahan Calonarang puniki akéh sané panggihin karakter serem wénten, lucu wénten, jegég wénten. Punika taler tutur sinah niki akidik, wénten kapirengan, wénten kapiarsa olih alit-alit Ida dané, olih para jana Ida dané sareng sami. Sinah akidik wénten sané nyusup. Nika mawinan riki genah seniman Iratu Ida dané sareng sami lebih banyak mengambil referensi untuk disampaikan kepada masyarakat, utaminyané yang berkaitan dengan seni, adat, tradisi, lan budaya. Santukan napi? Wantah niki pinaka taksu lan energi Bali. Santukan utaminyané riki ring Ubud. Ubud pinaka gudangnya seni, endemiknya seni. Nanging titiang mriki boya ja pacang nasikin segara. Napi nénten wénten ring Ubud, utaminyané ring genah puniki. Ida lelangit sampun riki macekan Ubud pinaka ubad. Nénten ja iraga niki, panjak niki, nanging sami ring manca negara, ring dura negara mriki ngereh ubad, ngereh tamba. Punapi Ida Resi Markandya nganggén genah niki ngwangun ngantos ring samunuk taro. Tabé pakulun titiang boya ja purun niki mawasta tabé pakulun Pura Gunung Lebah. Gunung ngaran tegeh, lebah ngaranang énép. Niki pinaka simbol, niki pinaka anggén analogi bahwa hidup iraga sareng sami mangda uning lebah lan tegeh. Mangda nénten gangsaran tindak kirangan wiwéka. Nanging, ri kanjekan mangkin, titiang tangkil mriki wantah nyarengin sesolahan nyangkepan pinaka sakadi malelawaran ring campuhan, macampuh riki sareng sami, becik, kaon, nanging ten jangkep yén ten madaging sera. Sera niki napi? Niki wantah watangan bangké-bangkéan. Bangké-bangkéan puniki punika simbol anggén titiang nyinahang baktin Ida Dané sareng sami. Santukan ring Bali, bénténg terakhir iraga sareng sami wantah serem, tenget. Napi mawinan sakadi punika? Yén ten madaging serem, tenget, aji wéra sareng sami. Nah, niki mawinan adi tenget, adi serem. Ten mrasidang titiang ngitur jawaban. Napi malih, mangkin Ida Dané sareng sami ampun uning, ring dija-dija wénten tontonan sesolahan Calonarang, alit-alit Ida Dané sampun nglarang étika, tata lan susila. Sadurung nonton, mabusana adat, tangkil nunas ica. Sampun berbeda sareng dumun. Dumun wénten majalér maklana nonton. Mangkin sampun sadurung nonton, tangkil ka jeroan nunas ica. Tepuk tangan dumun anggén jana-jana sareng sami. Inggih, Ida Dané titiang sareng sami. Ampura ping banget titiang nénten jagi pacang ngonék daging lontar-lontar pangliakan, daging-daging sastra pangliakan santuk titiang kantun wimuda. Ilmu pangliak niki pinih utama, pinih luas. Yén umpamiang titiang sakadi samudra, titiang wantah embun setetes niki. Ten wénten artiné. Nanging malarapan antuk baktin titiang, nembé titiang tangkil mriki ngaturang ayah ring ajeng sesuunan kathah pisan. Niki pinaka panugrahan anggén titiang ngaturang ayah pangubakti ring Ida Ratu sesuunan titiang. Tan ja malarapan antuk bakti muspa banten sesebit sari. Nanging urip titiang, urip pangayah Ida Dané niki mawasta I Putu Intan saking Selat Blahbatuh. Niki watangan cantik. Yén liak undang titiang mangkin sampun jam 3 sampun ka pasar. Ten wénten. Nika mawinan titiang matur, titiang nénten ngonék daging lontar-lontar pangliakan. Santukan niki titiang ten bes serem. Nanging bangké puniki wantah simbol caru anggén titiang mikatin sira sané nglarang pangliakan. Élingang, ilmu pangliakan niki ilmu utama. Banten bénjang pungkur setiap gelem sakit, liak pelih niki. Napi liak? Liak sira ja prasida nglinggihang aksara. Nika nglinggihang dasa aksara mangda mamurti ring panca aksara, tri aksara nunggal ring éka aksara. Nanging ten wénten titiang manggihin bangkén liak. Sané panggihin titiang wantah léak, sané lenga ring aksara, sané lenga kén aksara, nénten nganutin ilmu pengetahuan, nénten nganutin unduk uger-uger, lenga déning aksara, campah déning aksara, nika jadi korban liak. Liak jaman mangkin, sané nglarang paneluh anesti anaranjana, wantah manusa jatma sané nglarang iri ati, duleg. Niki liak mangkin. Sing demen nepuk nyama braya maju, tan demen nepuk nyama braya suka. Sané marasa kuak-kuak ring jaba. Malih bos, ampura, niki malih siki watangan mokoh ten telah ben ngajeng. Mawasta Madé Malén niki panggilan kerenné niki. Saking Tegal Lantang. Tepuk tangan dumun niki. Ida dané titiang sareng sami, titiang boya ja wikan, titiang boya ja uning, genah puniki mempunyai taksu dan energi yang luar biasa. Buktinnyané, ilmu pangliak nika wantah ilmu meditasi. Nika mawinan wisatawan ring mancanegara mriki nglarang meditasi, riki genah. Tan wénten liak di ramé-ramé, tan wénten nak meditasi di ramé-ramé, pasti ngrereh genah sunyi sepi. Nggih, titiang ampura lighting, lampu, titiang nunas galah 5 menit kémanten. Sira purun mintonin titiang mangkin santukan sesolahan Calonarang niki mangkin. Ten bénjang, ten malih puan, mangkin sesolah niki. Sira sané kayun mintonin sekala, niskala. Jantos titiang mangkin. Ring sekala wénten krama, wénten pecalang. Yén ring niskala wénten Ida Ratu sesuunan titiang sané malingga malirik ajeng, nika pitonan sareng sami. Nanging mangkin, titiang nunas galah 5 menit. Pada men jebos lampu, malih bos buktiang. Sira ten percaya, kén tenget, sira sané campah, sampunanga salah ngan titiang. Nggih. Niki dados pitonan, dados Ida Dané mintonan taksu suécan Ida Ratu sesuunan niki. Dados. Nggih. Nak sareng akéh mula kénten nggih. Nika mawinan niki wantah simbol-simbol niki kan pilih. Niki wénten sesolahan, tuntunan, wénten berbagai peran dan karakter. Niki dados pilih peran baik, peran jahat, dados. Nanging karma pala rereh. Nggih, mangkin nunas pada men jebos lampu. Ida Dané meneng. Buktiang. Mangkin niki rebut. Mangkin niki rebut. Inten nyidang tiang dados. Tukang bah dados masih niki. Niki nak cenik, izin niki. Niki tukang bah né kalih. Ampura yén Calonarang ten madaging puniki ten jangkep. Ampura ping banget. Malih bos, di pradéné sapunapa punapi ten titiang. Rarisan bénjang tangkil neduh ring ajeng Iratu sesuunan sané malingga malirik niki. Nggih, amunika minakadi iwang antuk titiang matur, titiang nunas krana pangampura titiang pinih wimuda sakadi atur titiang wau, titiang wantah aketelan tirta seluas samudra titiang ten wénten artiné. Nanging malarapan antuk bakti titiang niki pinaka simbol caru malih bos emas malih bangké-bangké niki pinaka suci, sadurung iraga uning kangarané eka jati dwi jati bah Ida Dané dados layon. Mangda emas malih maraga suci dados manusa sané manut dening sesana. Nggih, amunika titiang matur, kirang langkung antuk titiang matur, titiang nunas geng rena pangampura, nanging Wih, kadén titiang riki kota ten wénten sakadi puniki. Kadén titiang di désa, di gunungan gén wénten puniki. Nggih, rarisan. Kantun wénten galah. Sané demen ring sekala mriki. Pang ten pocol ka kujoh. Rarisan sané demen ring sekala punika, ring sekala ring kirbut. Nah, luh jegég cenik dang manis niki. Niki yang demen nek katosan niki. Laplap ping telu dang ngéngkén niki. Tunangan ten dados mungkin. Tunang. Inggih, ampura ping banget. Titiang ten matesan ngantos ring sétra, malih bos sing ten purun riki, ring sétra dados. Nggih, ring sétra dados niki ampura sareng sami. Titiang tan anutang wong swasta tinulus, sinah akéh titiang matur. akéh iwangnyané. Titiang mriki ngayah, élingang boya macengkok. Titiang wantah ngiring, titiang mangkin dados pragina, paragina. Peran titiang wantah paragina pangundangan. Boya pribadin titiang, boya kesehari-harian titiang. Jangkep, titiang matur, wau titiang munggah malarapan antuk ngaturang pangastungkara, mangkin sineb titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.